Ke tini joto norok ni beskanggang tini kisa topik alka ketui ma phaika. Tini ang kok borok piano studio ni hoite joto ani friends ang norok nai tongnai norok ano request bo khaika je asuk speed kita tamdi hinui hingkang ke haini bage ang bo try khayo je norok bo rungtu tabuk ang norok ni bwskango gan kaisa norok no bahai ke abono mobile ni piano bai tamnai abono phwrungnani bagui tini phai sokaijak jotono no phung kaham naidi kaisa gan ang tabuk norok ni bwskango norok no tamui phunuknai abo nung bai tongkhe ani khapang mani gan ang rosabil asuk khanatok rwimaya haphano abono tamui khwnaroknai hinui uansukgo eko boni puilani music chengmani hingkang ke omo bai chengnai tai waisa naipidi puila o chengnai o bottom bai o kwcham majani bai naidi asuk tai alka bai bo chalasao haphano omo bai no phwrung rwsinai naidi omo kwlai puilani chengmani music ta tabuk nung bai tongkhe maningke bai tongke maningke iko bai star omo bai star mata muta oke jadui hingkang bwkharwti ba hingkang brother wngkha naidi hingkang ke jodi norok taibo alka gan no bo jodi swrungnani muchungkha hingke norok ano comment khaisa di je omo gan no bo phwrungdi hini hingkang ke ang norok ni bagui video swnamui upload khairwnai jotono no hambai।